Ya, mi bo ta bisa, mi bo ta bisa nan a dal nos duro. Ya, hopi fayo, semper den bida bo tin ku ora ora bo hunga bala bo tin ku paga p'esei. Mi a bisa di day one semper mi a esei, ora bo hunga futbol bala ta rondó, si bo no bin ta hunga bala, si bo no score, otro ta score, bo tin ku kon sinta sinta wak unda e foutnan ta, anto bai den bo seno bek, sinta papia ku nan, splika nan unda e foutnan, pasobra ta mucho yòn nan ta, nan ta mucho mucho yòn, anto bo tin ku hopi papia hopi ku nan, anto De wega de wega prome nos a gana nan, nos a gana nan segun mi ta shete sinku e di dos wega nan a dal nos duru berdad nuebe kuatro trobe hopi fayo anto mi a bai mi a bin anto awe ta de deadline ambos team a bin duru ahi ami a bin ku otro taktika pasobra mi sa riba kiko nan ta bai hunga pasobra mi ta hunga doi bala i mi ta un coach pa hopi aña mi a stop di coach mi tin mas ku seis aña ku mi ta coach pero mi a bolbe bin bek pa e muchanan aki. Anto ata mi wega a teki kopa di mi manki, anto e wega ta el a kuminsá asina, no nos a bai un sero, nan a bai unu unu, el a bai dos dos, el a bai tres tres, el a bai kuatro kuatro, den pitaso den final mi a pensa un taktika unda ku mi yu hòmber mi ta tene riba banki, anto mi a bisa e tene ki abo ta bai kaba e koki pa mi, anto dicho ocho mi a laga e sinta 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 pasobra e ta tin un lekshon, anto el a subi. El a kaba ke koi den pito. Den pito mi a bin gana seis sinku, anto unda ku mi ta bai ku kampion, mi ta bai ku e mihó kiper, mi ta bai ku e tim di tim di di aña di zaalvoetbal enano, mi ta bai ku MVP ku ta Jean-Marc Montezul, anto mi ta bai ku e mihó kiper ku ta Josh Will. Wak, e koki no ta e muchanan ki bin ku nan, mi ta ta ku nan di tempu ku nan tin dos aña kaba huntu ku mi yu ku Madison Hoy, nan tur mi ku dos aña kaba ku mi ami ku mi kasá ku José Maduro, unda ku mi a pidi pabien tambe, unda ku mi tin mi amigu kinan banda di mi tambe ku ta Dennis ku nos ta den Sint Blije pabou, anto. Mi a cuminsa traha ki mucha di chikito, anto mi a bisa bo cu mi a stop di coach, anto e muchanan ki ta hunga doi bala, muchanan ki ta muchanan nan ta hungando pa River Plate, anto dos un ta George cu ta hunga pa Dakota, anto Shamar tambe Montesu ta hunga pa Dakota, anto tur e otronan mucha muchanan di bario, casi tur ta di bario, anto asina nos a bin sera e team, anto mami a bisa nos a bay pa participa, pero durante cu mi a bay wak nos a cuminsa competi, nos a gana hopi team, anto Hunter ta un team tremendo tremendo. Pa bo gana seis sinku no ta fásil, pasobra tur wega hopi pretá, den pito nos a bira kampion i mi ta orguyoso ku mi tin e kopa di mi mawe. Wak, mi awor ke mi ta pidiendo pasobra nos nos ta bayendo aktualmente nos ta bai representá Aruba den zaalvoetbal, Kòrsou ta bin, e kampion di Kòrsou a tende, e kampion ku e supkampion ta bai representá Aruba, anto Mi ta pidiendo pasobra awor ki actualmente ami mes ta ami mes ta sponsor mi mes ta tur cos pa mi por wak tras nan un fiesta di mucha pizza pa tur cos esey ta di mi saco pasobra mi no tin sponsor cosa tur hende ta bisa bushiri bushiri pero ya si bo no ta saca un man duna granito duna mucha duna su balor of yude eduke. Mayan bo no por bisa nada. Tanten ku si bo sa ku man yuda bo, bo por mayan bo por papia kiko ta, pero tanten ku bo no ta yudando e muchanan ei, bo no por bo bo no por bo no por bisa nan nada. Bo tin ku trata e muchanan ei pa bo wak kon e muchanan aki nan por, nan por bai den komunidat pasobra ta muchanan ta meskos ku tur hende nan ta tambe. I mi ta hopi orguyoso mi ta bai ku e muchanan aki den final. Awor ki mi ta bezig mi ta bai wak un sponsor pasobra mi ta bai saka un uniformes awor ki mes mi ta bai di bèrdat bèrdat anke mi a bira kampion mi ta kampion kaba pero mi ta bai buska uniformes nechi. Ku nòmber di mi ta pensa bai ku City Blai Playa pa bou ku Bushiri huntu pa papia ku Dennis kaba i Dennis ta man abri pa mi ate presidente di Playa pa bou i mi ta orguyoso pasobra tur dos wega ta ta ku mi awe lo bisa mi pa John nos ta bai kaba e kos i dicho hecho nos a kaba kuné i mi ta bisa pa e pueblo Aruba ban ban yuda e muchanan aki ban yuda e team ki mi falta mi falta pa yega na uniform pa mi bai un sèptèmber segun mi. Na fin di sèptèmber mi ke sa Kòrsou ta bin, anto nos nos ta bai representá Aruba.